saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa na mũthenya waku ũendee nesa. Kũvikĩa mũtũmano wa saa 7 sya mũthenya, masaa ma Africa ya Sua, masaa maitũ maingĩ. Kĩla kyavĩtĩka na kĩla kĩendee na kũvĩtĩka na amwe katĩ wa maũvoo ala twĩthĩwa tũyĩmanyĩsya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo wa saa isu sya ũmũnthĩ wa kĩmũtũ nĩ 12 wa 8 mwaka wa 2025. Nĩ Erastus wa Nzomo. Twambĩĩe. Ũmbano wa silikalĩ sya mĩtiũũko syonthe syĩ 47 vaa Kenya, kana Devolution Conference 2025, nĩwambĩĩa kũya kauntinĩ ya Homa Bay, vala kĩla kaunti ĩvikĩte kwonany'a mawĩa ala yĩthĩĩtwe ĩtwaĩĩsye isionĩ sya ndũanĩ kĩeleelonĩ kya kwonany'a ũthũkũmi wa silikalĩ ĩsu. Ũmbano ũũ ũkavingũwa rasmi nĩ President William Ruto kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, nake mũnini wake Professor Kithure Kindiki ayũvinga Wakatano wa matukũ 15 mwei ũũ. Ũmbano ũũ ũtwaiwe sukulunĩ wa Homa Bay National School, na mwandĩki witũ wa maũvoo Onesimus Kyalo nũvikĩte kw'o, na yu twĩkwatĩanĩa nake ĩmwe kwa ĩmwe. Kwaku, Ones. Erastus, nakũkwatya nesa na nĩkũkĩte ĩmwe ĩmwe kuma kauntinĩ ya Homa Bay, na ĩla nĩyo kaunti ĩla yostĩte silikalĩ sya kaunti sya nthĩ ya Kenya nthĩnĩ wa conference ya mwaka ũũ ya mwaka wa 2025, vala silikalĩ sya kaunti sya nthĩ ya Kenya sikomanĩte vaa na kwa oyuyu. Wata kũsisya nĩ mawĩmbanĩsyo maendee kĩla kaunti yendee na kwĩvanga nĩ kenda kwony'a nthĩ yonthe kĩla methĩĩtwe maitwaĩĩsya kwa isionĩ sya ndũanĩ. Atongoi moo nĩmo mavikĩte kũvangĩĩa syĩndũ isu. Nĩnathyũũka vo nĩnoona kaunti sitũ sya kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, twambĩĩsya na kaunti ya Kitui, kaunti ya Masakũ na kaunti ya Makueni pia, onasyo nivikĩte vandũnĩ vaa nĩ kenda kwonany'a kĩla syĩthĩĩtwe syĩtwaĩĩsya kũya ndũanĩ. Mũkutano ũũ ũkavingũwa vau mũthenyanĩ wa ũnĩ rasmi nĩ mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto nĩwakethĩa vingwa vaa, na atongoi kĩvathũkany'o makethĩa makũtũmĩa atongoi ala mangĩ makethĩa mavikĩte vaa, na ĩndĩ mũnini wa mũsumbĩ Professor Kithure Kindiki evikĩa na kũvinga mũkutano ũsu Wakatano kyumwanĩ kĩĩ. Kĩeleelo kĩnene kya kwĩthĩa na ũmbano ũũ nĩ kwonany'a ũmwe wa ũthũkũmi vamwe vate isio syũvathũlwa na vate mwene nthĩ ũkũvathũlwa. Ningĩ tũkwĩthĩa twĩthyũũka kũũ na kwony'a asyaĩĩsya maitũ kĩla kaunti ino syĩthĩĩtwe ikĩka kwa isionĩ sya ndũanĩ na kĩla atongoi ala manyuvĩtwe kwa isionĩ sya ndũanĩ mevo ma governors kĩla makwĩthĩa makwenda nthĩ ya Kenya ĩvikĩe na kũmanya kĩla methĩĩtwe maitwaĩĩsya. Kĩĩ nĩkyo kyendee vaa kwa oyu, no mawĩmbanĩsyo mendee kwa oyuyu nĩ kenda kwĩvanga kenda mũkutano ũvingũwa vo mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩ mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Na ningĩ nĩ vaa nĩtũkwĩthĩa tũineena na mawaziri ma silikalĩ sya kaunti. Twambĩe na kaunti ya Kitui vala makwĩthĩa metũtavya kĩla mookie kũthoosya kũũ kya silikalĩ ya kaunti ya Kitui, silikalĩ ya Makueni na silikalĩ ya Masakũ. Na ningĩ tũkwĩthĩa tũete mũsyaĩĩsya witũ mwendonĩ wa saa 1 na saa 3 nthĩnĩ wa taarifa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Kwa oyu eka nĩtũnge mĩtambo kwaku mũsyĩnĩ mũnene wa Masakũ, nye nĩtwa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno Ones ngalĩkonĩ isu sya Homa Bay, na nũkwĩtha ĩtũmbanĩsya livoti ũmũnthĩ mwendonĩ wa saa 1:30 na saa 3:30 sya wĩoo. Twĩ oku Homa Bay nĩ kana ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwathuthya silikalĩ sya kaunti ila nene vamwe na ene ianda ikwate mbau amũika kĩthitonĩ kyoo kya kwonany'a maũtũĩka moo, na mũno ala makonetye technology. Aineenea ũmbanonĩ wa silikalĩ sya mĩtiũũko Devolution Conference 2025 ku Homa Bay, Wavinya nĩwaweta kana amũika ma Kenya mena ũtũĩka wa kwĩana na kĩla mekwenda nĩ kũkwatwa mbau ũndũ vaĩlĩte. Vaa aimathuthya maendee na kwĩkĩa kĩthito maũndũnĩ aa ma kwonany'a ũtonyi woo kwa kũtũmĩa technology. Mwandĩki witũ wa maũvoo Brian Mwendo na ĩlivoti. When our youth are doing these things, we should patent them so that nobody else, so that it is not stolen from them. It is very important. Nĩ ũneeni wa ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nthĩnĩ wa ũmbano wa vamwe ũla ũvulanĩtye magavana vamwe na atongoi ndevenĩ nene vaa nthĩ ya Kenya. Wavinya aikatha amũika kwa maũtũĩka me mwanya mũno maũndũnĩ ma teknolojia ala maendee kwonany'a matukũnĩ aa. I would really like to take this opportunity to thank the governor for Homa Bay for organizing this hackathon. Yes, she has told you I'm an IT person. I did my thesis in 1992 in artificial intelligence. And artificial intelligence then was just one thinking how the future was going to be. And I'm happy even to be alive today to see now artificial intelligence being used properly. Coding was very difficult for us those days, But it has become a bit easier for you guys. So for you here, the sky is not even the limit. We have very good brains in this country, young people who are very, very intelligent. And I can tell you, we have even better than Elon Musk Kenyans here. Wavinya aithuthya amũika kũlea ũkw'a ngoo ĩla maendee ũtatĩthya maũndũ meũ, ateo kwĩtha maitũmĩa ĩvuso yĩu kwĩyaĩlya na kũmantha ũmanyi kuma kwĩ andũ ala me mbee woo kĩũtũĩka. Vaa italany'a kaũntĩ ya Masakũ ta ĩmwe ĩnengete amũika mwanya wa kwĩyaĩlya kwĩsĩla kwĩ mũlati wa Konza Techno City. You try, even if it doesn't work, don't give up. Talk to other people who know better than you and make what you're developing better. That is key, to be persistent. You must be persistent, you must know the goal, and you must get to your goal. And I know, by the grace of God, you go there. I'm also the host. Techno City is in Machakos County, Konza City. So you're also talking to the host of the Techno City, and the PS was there before he moved to the national government, and now he's in charge of it from the national government. Kĩla Wavinya waweta ta kĩkaia amũika mwanyanĩ wa mbee nthĩ yonthe maũndũnĩ ma teknolojia nĩ kũkwatwa mbau nĩ atongoi. Aiweta mo ta magavana nĩmeyumĩtye kũkwatĩlĩĩla amũika nzika ĩyonĩ sya kũĩkĩĩthya kana ndoto syoo nĩsyeanĩa. And if we support them, if we support this young, if we support our youth, I am sure we will produce softwares that will rule the world. What they need is just support. We as governors, the Council of Governors, the PS will talk here with the government. We are willing to support the young people to move forward. Brian Mwendo, Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee, mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwamũtũla mũtĩ ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nũndũ wa kĩla ũkũweta ta kũneenea nthĩ yake ya Kenya naĩ kavinda kaa ũtwaĩĩsye ndambũka yake nthĩ ya America. Aineena kavinda kala wavingũa mũlati wa kĩw'ũ na ilasi kũya Funyula, kauntinĩ ya Busia, minista ũũ wa maũndũ ma nthĩ sya nza nĩwamũweta Gachagua ta ũtendete nthĩ yake na mũkavila mũnene. Tunataka tuwe nationals. Tunataka tuachane na ukabila. Tuepukane na ile siasa ya kugawanya watu kwa msingi wa kikabila. Juzi mumeona kwa runinga kila pahali, mmoja wetu hapa Kenya anaenda kule, anakashifu taifa lake, anakashifu wenyeji wake, anakashifu hata wale anazungumzia kikabila, mpaka wenyewe wanachoka, wanamwambia, "Ndugu, na huo ukabila umepita kiasi." Sasa unakuwa kiongozi wa taifa na unaenda na wewe ndio unakashifu taifa lako kwa njia ambayo defeats all reason and all logics kwa taifa la ng'ambo huko, to the extent that ukiongea, we don't know whether you are speaking as a security officer for the American government ama you are talking as a Kenyan. Kenya is a sovereign state. Kenya ni taifa ambalo tulipata huru zaidi ya miaka 60 iliyopita. Hatuwezi kuwa na kiongozi ambaye anasema he wants to lead the country and you are the one talking as if you are talking as a security or investigative officer of a foreign nation or a foreign authority. Please respect your country, respect your nation. That is what patriotism is all about. Hauwezi ukaenda kule ndo unazungumza kiholela until we can only doubt your patriotism. Tũisonga na mbee, amwe ma aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu kauntinĩ ya Mombasa ma kuma kaunti kĩvathũkany'o ala mekalaa kauntinĩ ya Mombasa nĩmalalamĩkĩa vanene kũtiwa ĩtina maũndũnĩ meũkonia ũtongoi na maendeeo kauntinĩ ĩsu, o na ĩtina wa kũmũkwata mbau ngavana wa kaunti ĩsu Abdulswamad Sharif Nassir kavindanĩ ka ũsakũani. Nĩmaweta kana o na syana syoo iyĩthĩĩtwe iikwata mawĩa kana kũkonw'a na mĩlati ya kĩmaendeeo. Maineena na andĩki ma maũvoo aa na ala me ungu wa ikundi ya mwene nthĩ ya Mombasa Kendu Bay CBO, nĩmaweta kana nĩmaseũvĩtye ngwatanĩo ya kũkitĩa kũthĩnĩkĩwa kwa mavata moo na kũeka kũtiwa ĩtina mayenda silikalĩ ĩĩ ya kaunti ĩmatambũe. Kwa group ya Wabara ambao kusema la kweli si sawa. Sisi ni wazaliwa hapa, wengi wetu wamezaliwa hapa, tumeishi hapa. So ndio tuna origin kutoka Kendu Bay, but hapa pia ni kama nyumbani. So hiyo tu ndio maana tumeamua tuje pamoja ili tuweze kueleweka na watuelewe pia. Kwa sababu tukiwa wakazi wa Mombasa tunaopiga kura hapa Mombasa, hatujapewa kipaumbele kwenye mgao wowote unaofanyika katika serikali ya kaunti ya Mombasa. Tukiwa huku wanatuona, ikifika wakati wa kura na nini, sisi ni ndugu zao, lakini ikifika wakati wa mgao wanatuona sisi ni Wabara, na Wabara wenzetu pia, kwa sababu ya mavazi yetu na dini yetu, wanatuona sisi ni Waswahili. Kwa hivyo, kwa kipindi kirefu tumekuwa hatuna mahali tumeegemea, ndiposa tukaamua kuja pamoja, kuungana na kuanzisha chama hichi ili tuweze kutambulika kwamba sisi pia tuko Mombasa na sisi ni wapiga kura wa Mombasa County. Our main aim today is for the inauguration of 2 years. We've managed to bring the Luo Muslims in Mombasa region. We have activities like the table banking and other activities like making for the mosque, giving back to the community. Kũvikĩa vau, twamba kwosa ũthyũmũo o mũkuvĩ na ngũsyokethya na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithi mbaĩ ya ĩmĩ. Thĩna yu va wĩthaa ne kũ establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ nzeo ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ nzeo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe wĩthĩ, nũndũ kĩana. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya na mũya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũteti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 11 mwei wa 8 twĩ Makĩndũ Sky Go Shops kũthengeana na Police Post, kũthengeana na Total Petrol Station, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving. Wa kelĩ matukũ 12 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na East Mart Supermarket. Wa katatũ matukũ 13 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 4 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 5 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 6 twĩ Mũtomo kwa Francis Yanda Motha Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩendee na kũmanyĩthya mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atandĩthya sokonĩ wa indo wa Mĩtabonĩ kũya Kathianĩ kauntinĩ ya Masaku, Michael Ngao, nĩwenda atandĩthya kwĩthĩwa metho mũno kwĩthĩwa soko ũũ ũyĩetwe indo sya ũng'ei. Ĩngĩ nĩwaweta kana ala meũkwatĩkana na indo sya ũng'ei makoseawa matambya metu ma kĩ-mĩao o ũndũ ũmwe na ala meũthoosya indo syoo nza wa kĩwanza kya ũtandĩthya. Na ĩndĩ nĩenda ũmanyĩthya ene nthĩ kana soko witũ wa Mĩtabonĩ nũkũetwe indo sya ũng'ei, na nĩenda umya wĩtano kwa andũ ala me na tabia ĩsu ya kũete indo sya ũng'ei. Nĩmekanie nũndũ ĩla tũkũkwata mũndũ vaa ena ng'ombe kana mbũi ya ũng'ei, nĩtũkũmwosea hatua kali. Na ĩndĩ kala kangĩ nĩ andũ ala tũkũthoosya indo. Nĩenda ala tũkũthoosya indo twĩthwe twĩ makini, ũkamanyaa ng'ombe vala yumĩte na yĩ naũ, na itengemea na thooa ũla ĩkũtewa nĩw'o ndetectĩaa ng'ombe ũndũ yaĩle ĩtha yĩ na ũtheu wĩana. Na ĩndĩ soko twĩasya nĩ indo nĩsyũĩwe vaa kĩwanzanĩ, syĩke kũĩwa nza, na soko tũyeteawa ng'ombe saa 9. Etha nũkũete ng'ombe, ete ng'ombe kwakya, nũndũ ũyĩete ng'ombe saa sithelile, tĩkwĩkwatĩthya kwĩtha wĩ kĩng'ei, na ũyĩte ng'ombe kana ũthaisye ng'ombe ĩsu vandũ yovetwe. Kwoou nĩumya wĩtano kwa ene nthĩ, ng'ombe wathi kwova, nĩsiatĩawe saa 7 na ikasiw'a, nĩ kenda mũikethe mũyũyĩwa indo ĩla mwathi kwova. Na tũisonga na mbee, kyumwa kĩmwe ĩtina wa President William Ruto kumya mwamũlo, mota sya bodaboda syonthe ila ikwatĩtwe nũndũ wa mavĩtyo manini ta kũkosa license na number plates ilekw'e, yu amwe ma atwai ma bodaboda kuma kauntinĩ ya Makueni measya mwamũlo ũsu wa President ũinesa kũatĩĩwa. Kavindanĩ kau, mũyumbe wa Mwala Vincent Musyoka Kawaya aineenea kyathĩnĩ kya kũsangĩa atwai aa ma mota kũya Kĩlome nĩwumanie kũendeea kũsiĩĩwa kwa mota ii, ayenda mwamũlo ũũ wa President ũatĩĩwe. Tuko na almost pikipiki 400 zile ziko na hizo petty offenses, na bado serikali inasema ukienda kwa police station unapata commanders wa OCS wanasema hawajapata signal kutoka juu. Riders wa bodaboda wako na that urge na wanajua president anaongeanga na kutenda. Hiyo pikipiki imesimama huko na zingine ni za mkopo. Kwa hivyo tunaomba serikali huku kwetu hazijaachiliwa. Hatujui ni mtu amepinga ama ni nini, lakini tunaomba serikali kupitia kwa ofisi ya President iingilie kati, angalie huku kwetu, hizo pikipiki ziachiliwe. Maisha imekuwa gumu, that's, mvua inanyesha tu kidogo kidogo tu, kwa hivyo siku hizi hatutegemei mvua sana. Ile iko tunategemea mikono, na kazi yetu ni hand to mouth. Kuna maneno ambayo yalitamkwa na rais ambaye ni lazima ifanyike immediately, kwa sababu kulingana na katiba, rais ako na kibali ya kupatiana amnesty, ako na power ya kupardon. In fact, rais kulingana na katiba hata anaweza kutoa jela akiona labda ile makosa umewekwa ni makosa ambayo can be pardoned. Ako na hiyo kibali. Wakati tumekuwa pale State House, tumegundua kuna bodaboda 10,000. 10,000 motorcycles ambazo zimekamatwa ziko katika ma police stations. Rais akasema, na hao watu wa bodaboda wakasema, kwa hizi motorbike ambazo zimeshikwa, majority of them ni petty crimes. Na rais akasema, any motorcycle ambayo imeshikwa, imekamatwa, iko katika police station na haina any criminal case, hizo zote ambazo ni 10,000 ziwachiliwe mara moja. Na mũthya nĩ kana President William Ruto nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya na ĩla ya America nĩsyĩthĩĩtwe iitanĩa ũnyanya mũseo maũndũnĩ kĩvathũkany'o ta ũtandĩthya, ũĩmi wa matukũ aa, mwaki ũte na mũisyo kana clean energy, ũkunĩkĩli katĩ wa maũndũ angĩ. Aneenie kwĩ o kavinda kala eĩkomanĩte na maovisaa kuma California, nthĩ ĩsu ya US, vamwe na Karala Benin kuma ũbalosi wa America vaa Kenya, na ũla wĩkĩĩthisye kana US nĩũkũendeea na ũnyanya waw'o mũseo na nthĩ ya Kenya. As you know, sir, remains central to our U.S. Africa policy. When we do something in Africa, we do it in Kenya first. And there's a reason for that. It's because of our shared interests and alignment on governance, on rule of law, and democracy. So the embassy will always stand ready to support states and cities, et cetera, who come to visit us, because our interest is really shared prosperity for Kenyans and Americans alike. I think this visit in particular is really exciting because there are so many common priorities. When we look at Kenya, its leadership in AI, in green energy, in agriculture, Kenya's, excuse me, California's interest in smart agriculture. We appreciate that you have chosen Kenya as part of your, you know, footprint around our continent. And I promise you on behalf of these good people here, colleagues from Kenya, that we are ready, we are willing, we are available to partner and to see what we can do together in a mutually beneficial engagement between our two countries. We are very proud of the relationship between Kenya and the United States, and we will continue to forge a relationship both at the bilateral level and all the way to what we can do collectively as the family of nations. I believe that the expertise that have been built over many years in California with your technology companies can be laced and infused with African experience and the young men and women we have in our country that have ideas, they have passion around technology, and they have immense to contribute into that space. Vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Maũvoo angĩ ta aa nĩ mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo na saa 3:30 sya wĩoo. Nĩkyo Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nĩkũendea lunch ya kwaĩla na mũthenya.